ka dih bak in India sianginn kai ka duh tuk i sifak fa kan ti cu India sianginn kai khawhnak lam um ti lo. Zeiti lam ka kawl len zongah kan sia ci le bawmh ka hal le zongah a zeiti hmanh in tim ti lo i Pathian sinah thla ka cammi cu maw Pathian kum khat chung lahkhah lo in thawngṭha ka chim lai. India siang kainak lam ka ser piak tiah ka ti. Kum khat chung Laitlang ah ho sawm lo in ka va kal i thawngṭha ka rak chim. Mi nih laksawng an rak ka ṭhenhmi te te hi kai khon i thong 70 ka khon. Cute cun Bible siang kai kai thawh lai ka ti. Ka upa India kal i thing aa ti. Ka fa India siang kai na duh tuk ai tiah phaisa a van hlawhmi te kha anmah ca hmanh a hmang siang loin na siangkainak ca kan ti ti le kai lawm tuk le thong 70 ka neihmi kha tahan i nu le pa ne lo ngakṭah ka ṭhenh dih hna. Ka u pei Pathian thluachuah ko cu ka ti le pa ka u pa nih ngui hluai van tuah ti loin India pai kal ṭham kal tamu lei hna kal duh sual sela tiah a phaisa a India phaisa bak na van phurh le Tidim phak hlan ah an tlaih. Ralkap nih an chuh dih. Kan van i ton i ka u he kut kan van i thlaih cu a hmai chia tuk ko. Ka u na zei dah ti ka ti le ka nau India siang na kai ding hi Bawipa nih rem ti rua lo. Ka phaisa in ka chuh dih ti. Cu lio i na tonmi poah ah amen ti ti hna hi cu. Vawlei ah a tlai lo, vancung ah a tlai. Va lawh khawh ding phun khi si lo. Tonmi thil kip i amen ti khawhnak na i fian ta pei hau cu. Cu lio i thawngṭha chim cu na tonmi paoh amen timi cu anmah hmah khan pei va chalh ka duh hna cu. Ka neih cia le mi ka rak pek ve. Kuatmi le tei bak. Pathian hi a rian ṭuan ding tlak ah ka ruat ti lo i ramdang kal kai tim ko. Ramdang ka kal lai, Malaysia ka kal lai. Ram thumnak ka lan ve lai. Ka chawvan Pathian in ka ṭuan lai ka ti. Ramdang kal kai tim. Kai tim bak le lam a awng bak. Pathian khuakhan ti fawi te aw. Ramdang kal dingin sungphiat chat ka tuah bak le Malaysia ummi ka hawipa nih ka chawnh le kan boss pa Tuluk si le Mirang holh lawng a thiam le rian ah tlam a tlin khawh lo caah na hawi Mirang holh thiam i au hna law calling in an ra lai a ratnak vialte ka liam dih hnu ah nanmah nak la kha let in ka pek lai ti ti kai tim bak lam a awng bak. Ka pianthar ka ah ka thih tiang Pathian rian ṭuan dingin thla ka rak cammi ka mitthlam ah a cuang ṭhan. Kal le ka duh, kal le ka ṭih. A zei si zong ka kal ko lai tiah ka ti le Tahan ah passport tuah dingin Rangoon lei ka kal lai ka ti le lemhmat ka phiat. Setbing tein ka kal le ka hawipa nih van ka dawi le voi tam tuk a rak ka le ka hnu ka thei ti lo. Ka khuaruah mi pin tuk ko. A dir ba le ka cycle tlaih bak le dir ti le ka ti lo. Zian min a thei ti lo ti. Na ka au maw ka ti le kan au cu te. Ti le ka zoh le ka min hmai chia tuk cang. Zian na lungrem a thei ti le aw ti le zia ka ti le na theih ko te India sang kai ka duh tuk ka kai kho tung lo le Malaysia ka kal lai. Pathian an tuan ti lai lo maw te tuan hlah ka kal lai ka ti. A ka zoh a ka zoh na lungre thei tuk ko hi. Hi bantuk lungre thei ahcun aw tongh ka ṭha ko cu. A rak tong cia kha cu mu. Tongh te cu ka sawm ko. Tong ko si ca ti ko. Kum nga ding bak ve ti lo mi. Tong ko si ca ti ko. Khua hi tam tuk ka ruat. Tong a maw that nga tong lo ah me. Ah, thine ka tuan ti lai lo te. Lungre thei tuk tong ko si ka ti ko. Le pan chong kan khua kan phan bak le in thong hnih leng cu kan khua cu. Ka kawi ka ti le hawi ti le kan sang i kan din ahcun a hlan i ka din pi hawi an um lai caah tha lo sang dang ah ding si ka ti e ti sacek zume kan cawk le Kan sang kan hrial kan ti le kan kal khuataw bik thlanmual pawng ah nuhmei nu inn ah kan va lut. Ka pianthar lan i kan sang i ka hawile vialte kha minung pariat khuataw ah thing an rak ap le an thing ah dih zan ah uico an rak that le kan va luhnak in an rak tling dih cu teh. A hran te va kawl man ah hmuh khawh lo ding phun kha an rak tling dih. Ka kut ah le zumeh sacek ka lut bak le hmuh ka ṭihmi ka hmuh dih hna. An lau ko. Siapeng zeitin an ti le a meh tal kha cu i ken hlah selaw nanmah pawl cawnpiak ah ka rai van ti kha ai rem cang ngai a ding si ka kut ah le evidence kha ṭha tuk kha um cang. Zeitin an ti le zu ka ding ṭhan lai ka ti ko. Ka khuaruah a har bak mi cu zu ka ding ṭhan lai ka ti le ka hawi le zu ding pawl nih an ka thlauh cu. Ding hlah an ti. An ka thlauh deuh deuh, din kai tim deuh deuh. Ding hlah ti le zia ka ti le zu kan rak din ṭi hna lio i nang Pathian nih an auh i Thawngṭha na chim ah hin pei kan zudin bu te hin kan hmai hngal tuk ve le. Kan hawi a si kan rak ti le. Ni ni khat ah cun amah bantuk kan si ve te ko lai kan ti cun ti ti le. Ding hlah an ka ti le kei nih ka ding ko lai ka ti. Nunnak hi bei a dong ahcun aw kan fel kho lo. Pathian nih kan kilveng hlah sehla aho me khamnak ai kil kho la? Nun in dawh kan pemh cu. A theory in kan pemh lo cu. Harnak ram ah hin pei mitthli za zat he Pathian a rak kan hruai cang cu. Voi zeizah hi dah ram thumnak ra ding hin kan i thawh ve lengmang kan thinlung hin. Zan khuadei passport kan tuah caan hi a tam tuk te. Kan ding ciammam cu zeidang cu ka hal ngam ve ti hna hlah kaw. UPC zum ning hman deuh Baptist ti kha zen dah si. Ka zudin bu i ka van sermon taktak hi ka tui tuk hi khuaruahhar dawh si. Capo ka sai le ka zudin pi hawi kan ni na le ka thinlung a ṭap. A ṭap. Tuan peng thang khat i um ding khan maw Pathian nih zu na dinnak hmun khan a rak in auh. Pakhat nih hin ka hal peng sela cu pak ka lenglei ka ni ka chunglei a ṭap. Kuat khat Johan nak ah kuat khat Johan dal thumnak ah zei a ti? Pathian fa a si taktak mi hna cu an chungah Pathian thlaici nung kha a um cang caah an sual kho ti lo a ti lo, an sual peng kho lo. Hallelujah. Kan sual kho tuk. Nihin nan hmai a dirmi ṭuan peng thang hi thlarau nih a ka kilven lo ahcun thaizing kip tu ka kong hmanh keimah nih kai, kai kil khawh ṭung lo. Zu kan van dih kan van din dih bak in phaisa nan pek tim le nuhmei nu khuaruah har tuk evangelist man a si ka rit bu cun ah zia ti le kum 20 leng zu ka zuar cang le tuzan bantuk i kan inn i thawngṭha a tlak hi ka thei bal lo hrim. Na chimmi kha ka rak ngaih ziar le a ṭha tuk le lang hnih kan dangh hna ti. Pathian bia ṭhat ve dak cu zu din dak zong ah lang hnih dang rak hlawh cu. Lang hnih a ka dangh mi kha thlarau nih keimah operation tuahnak ah hman le zan khuadei ka ṭap. Tuan Peng Thang kum 20 leng zuzuarnak ah na va lut le nangmah bantuk evangelist an inn ah an luh bal ṭung lo. A ho cawnpiak hi a hau lo i An chungah thlarau ka khumh lai ti. Ka phunglam he an zulh lai ti. Cu thlarau nih cun a cawnpiak hna lai. Hallelujah. Kan nih Laimi biahalnak si. Pianthar hnu ah sual sila kir ṭhan hlah sila ti. I ngaihchih hlah sila ti. Hlah selaw te nan hei uar ve ni.